En el principio de los tiempos, cuando las estrellas aún cantaban sus himnos de fuego y la tierra se vestía con el rocío de la creación, surgió en Israel un rey cuyo nombre resonaría a través de los siglos como un eco de sabiduría y esplendor. Su nombre era Salomón, hijo de David, heredero de un linaje que había sido escogido por el Altísimo para guiar a su pueblo. La historia de Salomón no es solo la crónica de un monarca, sino el relato de un alma que se elevó hacia lo divino, que buscó la luz en medio de las sombras, y que construyó un reino donde lo humano y lo celestial se entrelazaron como hilos de oro en un tapiz eterno. Salomón nació en un tiempo de transición, cuando las guerras que habían marcado el reinado de su padre comenzaban a desvanecerse y la paz se extendía como un manto sobre Jerusalén. Desde su infancia, se percibía en él una mirada distinta, una profundidad que parecía contemplar no solo lo visible, sino también lo invisible. Sus ojos eran espejos de misterio, reflejos de un corazón que anhelaba comprender los secretos del universo. El pueblo lo miraba con esperanza, pues sabían que en él reposaba la promesa de continuidad, la certeza de que la dinastía de David no sería quebrada. Cuando ascendió al trono, Salomón se encontró ante la inmensidad de la responsabilidad. Era joven, y la carga de gobernar un pueblo tan vasto y diverso parecía un desafío imposible. Fue entonces cuando, en la quietud de la noche, se presentó ante el Señor en sueños. En aquel encuentro, el Altísimo le ofreció un don, podía pedir lo que quisiera, riqueza, poder, victoria sobre sus enemigos. Pero Salomón, con humildad y reverencia, pidió sabiduría, pidió un corazón entendido para discernir entre el bien y el mal, para gobernar con justicia y verdad. Y el cielo se estremeció ante su petición, pues no buscó lo efímero, sino lo eterno. Dios le concedió no solo sabiduría incomparable, sino también riquezas y gloria, de modo que ningún rey antes ni después sería como él. La sabiduría de Salomón se manifestaba no solo en palabras, sino en juicios que revelaban la profundidad de su discernimiento. Uno de los más recordados fue cuando dos mujeres se presentaron ante él, disputando la maternidad de un niño. Salomón, con mirada penetrante, ordenó que el niño fuera partido en dos, entregando una mitad a cada mujer. Ante tal sentencia, la verdadera madre clamó por la vida del niño, prefiriendo perderlo antes que verlo morir. Y así, Salomón reveló la verdad, entregando el niño a su madre legítima. Este juicio se convirtió en símbolo de su sabiduría, un reflejo de la justicia divina que habitaba en él. Sin embargo, la historia de Salomón no es solo luz, también es sombra. Pues en su grandeza, también se hallaba fragilidad. Sus riquezas y alianzas lo llevaron a tomar esposas de muchas naciones, y con ellas llegaron dioses extraños, altares ajenos, prácticas que desviaban el corazón del pueblo. Aunque su sabiduría era inmensa, su humanidad lo hacía vulnerable, y poco a poco, la pureza de su devoción se vio empañada. El cielo observaba con tristeza, pues aquel que había sido escogido para reflejar la gloria divina comenzaba a dejarse seducir por lo efímero. Aún así, la figura de Salomón permanece como un faro en la historia, mantener su corazón fiel al Altísimo. Cuando la muerte lo alcanzó, Jerusalén se cubrió de silencio. El templo permanecía como testimonio de su obra, los proverbios como reflejo de su sabiduría, y las reflexiones como espejo de su alma. El pueblo lloró, pero también celebró la vida de un rey que había dialogado con lo divino, que había construido un reino de paz, que había dejado huellas que aún resplandecen en la historia. Y en la eternidad, el nombre de Salomón sigue resonando como un himno celestial. Su vida es un puente entre lo humano y lo divino, un canto que recuerda que la sabiduría verdadera no está en acumular riquezas ni en conquistar territorios, sino en escuchar la voz del cielo, en construir un templo interior donde habite la gloria eterna. El eco de la vida de Salomón no se apagó con su muerte, pues su legado trascendió los muros de Jerusalén y se convirtió en un canto que viajó por los siglos. Sus proverbios fueron repetidos por generaciones, sus cánticos se elevaron como plegarias, y sus reflexiones sobre la vanidad de la existencia se transformaron en espejos donde cada alma podía contemplar su propia fragilidad. El templo que levantó permaneció como símbolo de unión entre lo humano y lo divino, recordando que la gloria de Dios había descendido para morar entre los hombres. En la eternidad, los ángeles contemplaban su historia como un relato de luz y sombra.
Veían al joven que pidió sabiduría en lugar de riquezas, al rey que gobernó con justicia y esplendor, al sabio que escribió palabras que aún resuenan como melodías celestiales. Pero también veían al hombre que se dejó seducir por lo efímero, que permitió que dioses ajenos entraran en su corazón, que olvidó por momentos la fuente de su sabiduría. Y en esa dualidad, en esa mezcla de grandeza y fragilidad, se revelaba la verdad de la condición humana. Salomón se convirtió en símbolo de lo que cada alma puede alcanzar y de lo que cada alma debe cuidar. Su vida nos recuerda que la sabiduría es un don divino, que debe ser guardado con fidelidad, que no basta con recibirla, sino que hay que mantenerla viva en cada decisión, en cada acto, en cada pensamiento. Nos enseña que el corazón es el verdadero templo, y que si se llena de ídolos, la gloria se desvanece, pero si se mantiene fiel, la luz permanece. En los cielos, su nombre sigue siendo pronunciado como un himno. Los coros celestiales lo recuerdan como el rey que construyó una morada para el Altísimo, como el hombre que dialogó con lo divino, como el sabio que comprendió que todo en la vida es transitorio. Y en la tierra, su historia sigue siendo contada, inspirando a quienes buscan la verdad, advirtiendo a quienes se dejan seducir por lo efímero, guiando a quienes desean construir un templo interior donde habite la gloria eterna. Así, el relato de Salomón no termina con su muerte, sino que se prolonga en la eternidad. Es un canto que atraviesa los siglos, un himno que invita a cada generación a buscar la sabiduría que viene de lo alto, a construir un templo interior donde la gloria de Dios pueda morar, a recordar que la verdadera riqueza no está en el oro ni en las piedras preciosas, sino en un corazón que se inclina ante lo eterno. Y cuando las estrellas vuelvan a cantar sus himnos de fuego, cuando los siglos se desvanezcan como humo, el nombre de Salomón seguirá resonando en la eternidad, como un eco de sabiduría, como un recordatorio de que lo humano puede elevarse hacia lo divino, que la tierra puede convertirse en reflejo del cielo, y que cada alma, como la de aquel rey, puede ser llamada a construir un templo interior donde habite la gloria eterna. El eco de la vida de Salomón no se apagó con su muerte, pues su legado trascendió los muros de Jerusalén y se convirtió en un canto que viajó por los siglos. Sus proverbios fueron repetidos por generaciones, sus cánticos se elevaron como plegarias, y sus reflexiones sobre la vanidad de la existencia se transformaron en espejos donde cada alma podía contemplar su propia fragilidad. El templo que levantó permaneció como símbolo de unión entre lo humano y lo divino, recordando que la gloria de Dios había descendido para morar entre los hombres. En la eternidad, los ángeles contemplaban su historia como un relato de luz y sombra. Veían al joven que pidió sabiduría en lugar de riquezas, al rey que gobernó con justicia y esplendor, al sabio que escribió palabras que aún resuenan como melodías celestiales. Pero también veían al hombre que se dejó seducir por lo efímero, que permitió que dioses ajenos entraran en su corazón, que olvidó por momentos la fuente de su sabiduría.